Хӑйсен ӗҫне тӗплӗн те яваплӑ тусан халӑх та кӑмӑллать. Вӑл е ку енпе тӑрӑшса вӑй хуракансене палӑртма Раҫҫей шайӗнче конкурссем ирттереҫҫӗ, ыйтӑмсем йӗркелеҫҫӗ. Чи лайӑх ӗҫченсене ҫынсем суйлаҫҫӗ. Халӗ халӑх участковӑйӗ конкурсӑн юлашки тапхӑрӗ пырать. Халӑх участковӑйӗ конкурсӑн финалӗ чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланнӑ. Чӑваш Енрен ӑмӑртӑвӑн юлашки тапхӑрне Александр Сотников полици лейтенанчӗ тухрӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнче пурӑнакансем участковӑй хӑйӗн ӗҫ вӑхӑтне пӑхса тӑмасӑрах кирек мӗнле инкекре те пулӑшма васканине, хуть те хӑш ыйтӑва та татса пама тӑрӑшнине пӗлсех тӑраҫҫӗ. Ҫак ӗҫре ӑна тавралӑха пӗлни, халӑхпа пӗр чӗлхе тупма пултарни пулӑшса пырать. Республика ҫыннисем уншӑн сасӑлама «Комсомолки» социаллӑ тетелте пултараҫҫӗ. Шӑпах унта конкурсра хутшӑнакансем ҫинчен пӗлме май пур. Сумлӑ ятшӑн тупӑшма кашни участковӑй хӑйӗн ҫинчен пӗлтерекен видеоролик тӑратнӑ. Сасӑлакансем вӗсем тунӑ ӗҫсен хисепӗпе те паллашма пултараҫҫӗ. Сасӑлав чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗччен пырать. Пӗтӗмлетӳпе ҫынсен шанӑҫӗн индексне регионти халӑх хисепне шута илсе палӑртӗҫ. Чи пысӑк кӑтартуллӑ виҫӗ участковӑя Мускав хулинче чыслӗҫ. Участокри уполномоченнӑйсен службин 100 ҫул ҫитнине халалланӑ уявра саламлӗҫ. Нумай сасӑ пухнӑскер вара 2023 ҫулхи халӑх участковӑйӗ ята тивӗҫӗ. Тӑван тӑрӑха вӗр-ҫӗнӗ УАЗ машинӑпа таврӑнӗ. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.